Changsatai anga na·simangko ia angni gitalgipa channel-ona rimchaksotaia. Da·alba anga na·simangna Pagipa Isol, Degipa Isol aro Gisik Rongtalgipa Isol uamangara da·o mai mai kamrangko ka·engachim, iarangni gimin anga ra·baenga. Uni gimin video-ko skip ka·gija ma·sie ra·bo, mande sakantian iarangni gimin ma·sie ra·na nanggipa ong·a. Uni gimin hai video-ko start ka·e an·ching iarangni gimin niangna. Skanggipa Pagipa Isolni kamara mai, iani gimin an·ching niangchengna. Gitrang odhai 11 pod 4-ko an·ching niangna. Jehoba an·tangni torom noko donga. Jehobara uni singhason salgion donga. An·ching ia odhai podko poraie an·ching ma·sina gita man·a. Jehoba Isolni torom nokara salgio donga. Aro uni singhasonba salgini torom nokon donga ine an·ching nikatna man·a. Isolni singhasonara salgio, uni torom nokara salgio ong·a. An·ching iako niate nigenchim ong·ode, uni torom noko Isolara uni singhasonon uara dongenga. Isolara lakni nokgipa ong·a aro pilak dakgipa lakni raja ong·e uni torom nok singhasono uara dongenga ine an·ching nikatna gita man·a. Parape·a odhai 4 pod 8-oni pod 11-onaba poraibo, anga iakode poraiatjokba. Ianoba Isolni singhasono bri janggi gnanggipa, jeni bangpong ge·dokdok donggipa aro samtangtango mikronan aro ning·o mikronan gapaigipa. Uamangara Jehoba Isolko salwal neng·takgija rongtala, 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 Gitel Isol bilakbatgipa, dongenggipa aro re·bagnigipa ine Jehoba Isolko uamangara olakkienga. Aro me·apa sak 24 an·tangtangni mukutrangko oke Isolko olakkianiko ianoba nikna gita man·a. Uni gimin na·simang nambate ma·sina gita na·simang ia odhai podrangko poraibo, anga poraiatjokba. Uni gimin iarangan an·ching nikna gita man·a. Jehoba Isolni singhasonara salgio donga aro iano sa·grerang aro bri janggi gnanggiparang me·apa sak 24 uamang Isolko olakkienga aro rasongko on·enga ine an·ching nikatna gita man·a. Johan odhai 5 pod 22-koba niatna. Maina Pagipa darangkoba bichal ka·ja, indiba pilak bichal ka·ako Depantena on·aha. Pagipa Isol ianoba nikna gita man·a. Pilak kamkon an·tangni Depantenasa ua on·aha. Bichal ka·anikoba uni Depante Jisunasa ua on·aha. Maina Pagipa Isolde uni torom nok singhasono raja ong·e uade dongenga. Indiba pilak kamkon uni Depante Jisunasa ua on·aha aro bichal ka·anikoba unasa on·aha. Aro an·ching niangkuna Mati odhai 28 pod 18-koba an·ching niatna. Unon Jisu re·bae uamangna agane inaha, salgio aro a·gilsako darang bilkon angna on·aha. Iano an·ching nikna gita man·a, a·gilsako aro salgio darang bilkon Pagipa Isol una bilko on·ahana. Chu·gimik sason ka·na aro pilak kamko dakna una chu·gimikko Pagipa Isol uni Depantena on·aha ine an·ching iano nikna gitaba man·a. Mingsa example-na anga na·simangna Sastroniko na·simangna aganatgen. A·bachenga odhai 41 pod 40-ko anga poraiatgen. Na·a angni nokni kosako ong·gen, aro angni raiotrang nang·ko manigen. Singhasonni giminsan nang·na bate anga dal·bate donggen. Ia agangipa kattara Parao rajani Josepna agangipa ong·achim. Maina Parao raja Josepna chu·gimik bilko ua Ijip a·songo sason ka·na gita pilak kamkon una on·aniko nikna gita man·a. Singhasonni giminsan mangmang Parao rajaba dal·bate ra·aha. Indiba chu·gimik bilkode Josepna on·aniko nikna gita man·a. Na·simang Josepni golponi gimin ma·sina sikenchimode, odhai 37-oni odhai 50-rangona na·simang poraibo, namen ga·sua. Indiba anga Josepni golponi giminde anga na·simangna talatna ra·baja. Indiba Pagipa Isolni uni Depante Jisuna chu·gimik bilko on·ani giminsa talatna gita anga ia example-na gita aganatenga. Uandake Pagipa Isolba an·tangni Depante Jisu Kristona chu·gimik bilko una on·aha. Pilak kamrangko sason ka·na gitaba chu·gimik kamko ka·na gita una on·aha ine an·ching nikna gita man·a. Uni gimin Depante Jisuara da·o mai kamko ka·engachim an·ching niatna. Ibri odhai 8 pod 1 pod 2-ko an·ching niatna. Ia agananirangni skotong ian indakgipa kamal dal·gipa an·chingni gnang. Salgirango dal·gipani singhasonni jakrao asonggipa mandeni ong·gija Gitelni ping·gimin chong·motgipa torom tambuni rongtalarangniko dangdike on·gipa. An·ching iako poraie nikna gita man·a. Jisu Kristo dal·gipa kamal ong·e ua Pagipani jakrao asonge, Pagipani singhasono ua an·chingna kamko ka·enga ine an·ching nikatna gita man·a. A·gilsakni torom tambuo jedake kamalrang dangdike on·achim, apsan daken Jisu Kristoba salgini torom tambuo Pagipani singhasono donge dangdike on·gipa ong·engana. Indiba Jisude mandeni dakgipa torom tambu ong·ja, mandeni jakchi dakgijagipa salgini torom tambuo Pagipani jakrao atchonge uni singhasonni sambao donge ua an·chingna dangdike on·engana. An·ching ianoniko nikna gita man·a. Ibri odhai 9-ko na·simang poraibo, talbate na·simang ma·sina gita man·gen. Iba anga pod 24-ko poraiatgen. Maina chong·motgipani noksa jakchi dakgimin rongtalarangnio Kristo napjaha. Indiba salgi chong·moto da·on an·chingni a·sel Isolni mikkango mikkang pa·na ine napaha. An·ching ia podoniko poraie nikna gita man·a. Salgi chong·moto ua napahana. A·gilsakni torom tambuo ong·ja, indiba Pagipani torom tambuo chong·moto uni singhasono donge ua an·chingna dangdike on·na gita ua Pagipani mikkangona mikkang pa·ahana. An·chingni a·sel, an·chingni pap ka·ani a·sel, Pagipao mol·molchakna gita, Pagipao aganchakna gita ua napaha ine an·chingna agana. Depante Jisu an·chingni papni a·sel chisolo sichake ua chakatpile sal 40 sninggiparang baksa donge ua salgichi re·angaha. Da·ode ua salgichi re·ange an·chingni papna, an·chingni namgijarangna ua Pagipao aganchakna gita, Pagipao an·chingna mol·molchakna gita ua re·angaha aro Pagipani singhasonni jakrao asonge an·chingna kamko ka·na gita, mol·molchakna gita ua napahana da·ode. 1 Johan odhai 2 pod 1-koba hai niatna. Ang dede racharang, iarangko anga na·simangna sea, maikai na·simang pap ka·jagen, aro saoba pap ka·ode, Pagipani mikkango an·chingna aganchakgipa gnang, Jisu Kristo toromigipa. An·chingna ino agana. An·chingna aganchakna gita, an·chingna mol·molchakna gita Jisu Kristo Pagipani mikkango dongenga. An·ching pap ka·genchim ong·ode, an·chingna aganchakna gita ua donga. Uni gimin an·chingara Jisu Kristoo an·chingara kema ka·na nanga, Jisu Kristo an·ching bi·na nanga. Jisu Kristo an·ching, an·chingni paprangko an·chingara kema bi·ode, Jisu Kristora Pagipao mol·molchakskagen. An·chingni paprangko watchina gita Pagipao ua mol·molskagen. Iani gimin ma·sina gita mingsa example-ko anga aganattaina. An·ching court-ni giminde an·ching ma·sia. Court-o bichal ka·arangni giminde an·ching uia. Dos dakgipa aro namgijagipa manderangkode an·ching court-ona ra·anga aro court-osa bichal ka·a. Ia court-ora sawa dal·bata? An·ching niatode magistrate-an dal·batgipa ong·a. Aro iano bichal ka·gipara sawa bichal ka·a? An·ching niatode nikna man·a, ukilrang bichal ka·a. Ia ukilrangsa dos dakgipa mandena agangen. Aro dos dakgipa mandena uasa chu·gimik kamko ka·gen. Indiba magistrate-de an·tangni singhasono atchonge uade rai on·gipasa ong·a. Apsan dake Isolba, Pagipa Isolba magistrate gita ua an·tangni depanteni mol·molchakanirangko, agananirangko uara rai on·timgipa ong·a. Pagipa Isolara magistrate gita ong·a. Depante Jisuara ukil gita ong·a. Uni gimin an·chingara an·chingni dostoni jokna, an·chingni paponi jokna, an·chingara Jisu Kristoko ukil dake an·chingara rim·na gita nanggen. Ukil dake an·chingara uko okamna gita nanggen. An·chingna Rom odhai 8 pod 1-o agana. Uni gimin da·o Kristo Jisuo donggiparangna mamung matnanga dongja ine agana. Jisu Kristoo da·o donggiparangna mamung matnanga dongjana. Uni gimin an·chingara Jisu Kristoko an·chingara ukil dake rim·na nanggen. Maina an·chingde dos dakgipa, namgijagipa manderangsa ong·ani gimin an·chingde Jisu Kristoko ukil dake rim·na nanggen. An·chingara direct Pagipa Isolo an·chingni paprangni gimin an·chingara mol·molchakna gita man·jawa. Pagipa baksa agangrikgipade Jisu Kristosa ong·a. An·ching direct Pagipa Isolo bi·na gita man·ja. Uni gimin an·chingara Jisu Kristoo an·chingara an·chingni paprangni gimin an·chingara aganna gita aro uo bi·na gita aro mol·molna gita an·chingara nanggen. Johan odhai 14 pod 14-o indake agana, poraiatna anga. Angni bimungchi na·simang maikoba bi·ode, uko angan dakgen ine agana. An·ching maikoba Jisu Kristoo bi·ode uko uan dakgena. Uni gimin an·chingara Jisu Kristoosa bi·na gita nanga. Uni gimin an·ching Isolo bi·on Depante Jisuni bimungosa an·chingara bon·ataode an·chingara Isolo bi·a. Pagipa Isolni kamara mai, Depante Jisu Kristoni kamara mai, iani giminde an·ching niangjok aro ma·siaha. Da·ode Gisik Rongtalgipa Isolara da·o mai kamko ka·skaenga? Da·o an·ching Gisik Rongtalgipa Isolni gimin an·ching niangskana. Johan odhai 14 pod 16-oni pod 18-ona poraiatgen aro pod 26-koba anga poraiatgen. Aro anga Pagipao bi·gen, unon na·simang baksa jringjrotna dongchina ua ka·dimeatgipa sakgipinko on·gen. Ua bebeni Gisik jeko a·gilsak ra·na amja, maina ua uko nikja aro uija. Na·simang uko uia, maina ua na·simang baksa dongkama aro na·simango donggen. Anga na·simangko pagri wate re·angja. Na·simangona anga re·bana sia. Pod 26-ko poraiatna. Indiba ka·dimeatgipa chong·motan ua Gisik Rongtalgipa jeko angni bimungo Pagipa watatgen, ua pilakkon na·simangna skigen aro na·simangna angni pilak agananirangko na·simangko gisik ra·atgen. An·ching ia Johan odhai 14 pod 16-oni 18-ona aro pod 26-ko anga poraiataha. Iarangoniko poraie nikna gita man·a. Jisu Kristoni agangipa kattarang ia ong·a. Maina Jisu Kristora sal 40 sninggiparang baksa dongani ja·manode ua salgichi re·angaha. Sninggiparang baksa dongmiting somoio ua ia kattarangko aganaha. Maina Jisu Kristora sninggiparangko wate salgichi re·angna gita sengahachim, an·tangni manderangna Pagipao mol·molchakna gita. Uni gimin uni salgichi re·angani ja·mano Jisu Kristora Pagipao mol·molnaha aro Pagipa Jisu Kristoni bimungo ia Gisik Rongtalgipako watatskana gita ua ku·rachakanikoba sninggiparangna on·aha. Uandake an·chingko saksan ia a·gilsako wate donangjana. Uni re·anganira batesa namgni ong·aha. Ua Gisik Rongtalgipako ia a·gilsakona bebeko skina aro bebeko ma·siatna aro gisik ra·na man·na gita ua Gisik Rongtalgipako a·gilsakni manderangona watatskaha ine an·chingna agananiko nikna gita man·a. Johan odhai 16 pod 7-oni pod 9-onaba poraigen aro pod 13-koba poraiatgen anga. Indiba anga bebekon na·simangna agana, angni re·angao na·simangna namgni ong·a. Maina anga re·angjaode ua ka·dimeatgipa na·simangona re·bajawa. Indiba re·angode anga uko na·simangona watatgen. Aro ua re·baoa ua pap aro torom aro bichalni gimin a·gilsakna namgijako uiatgen. Papni giminan maina uamang ango bebe ra·ja. Pod 13-koba poraiatna. Indiba ua bebeni Gisik re·baoa ua na·simangko pilak bebeona bilgen. Maina ua an·tangoni aganjawa, indiba jeko knagen ukon agangen, aro ua ong·gnirangkoba na·simangna aganprakgen. An·ching ianonikoba poraie ma·sina gita rongtale man·aha. Jisu Kristoni salgichi re·anganio namgni ong·ana. Ua re·angon Gisik Rongtalgipako ia a·gilsakona watatskahana. Gisik Rongtalgipa re·baanira an·chingna namen nangchongmotgipa ong·a. Ia Gisik Rongtalgipasa an·chingko bebeona dilgipa ong·a. An·chingni namgijanirangkoba ia Gisik Rongtalgipasa uiatenga. Papko mesoke on·gipa Gisik Rongtalgipa ong·a. Namako mesoke on·gipaba Gisik Rongtalgipasa ong·a. Namako aro namgijako aro bichalkoba ia Gisik Rongtalgipasa an·chingna uiatenga. Uni gimin an·chingara ia Gisik Rongtalgipako an·chingara mande ra·na gita nanga aro ia Gisik Rongtalgipasa mande donge an·chingna namarangko mande skarangna agane on·na gita on·enga. Uni gimin an·chingara ia Gisik Rongtalgipako an·chingara receive ka·na gita nanga aro Gisik Rongtalgipako an·chingara jegalna gita nangja. Ia Gisik Rongtalgipasa mande donge an·chingko bebeona dilenga aro namarangko aganna gitaba man·enga ine an·ching nikna gita man·a. 2 Pitor odhai 1 pod 21-koba poraiatna. Maina katchinikani agana mandeni skachi pangnaba re·baja. Indiba Gisik Rongtalgipani dilako man·gipa manderang Isoloniko agana. Mandeni skachi pangnaba re·bajana. Indiba Gisik Rongtalgipani dilako man·giparangsa Isoloniko aganna gita man·ana. Maina mandeni skachide an·chingara Isolni kattarangko aganna gita gisikrang re·baja. Uni gimin ia Isolni dilako man·gipa manderangsa ia Isolni kattarangkode aganna gita ska aro Isolni kattarangko aganna gita man·ana. Ia katchinikgipani kattarangba Isolni dilako man·esa, ia Gisik Rongtalgipani dilako man·gipa manderangsa aganana. Mati odhai 12 pod 31 aro 32-koba poraiatna. Uni gimin anga na·simangna agana, manderangni pilak paprang aro kal·stapanirangko watgen, indiba gisikko kal·stapaniko watjawa, aro mandeni depanteko champenge agangipako watgen, indiba Gisik Rongtalgipako champenge agangipako a·gilsako ong·chong, atchiramasachi ong·chong watjawa. An·ching iano Matini sea nama kattaniko nikna gita man·a. Manderangko chonnikgipa, manderangko namgija dakgipa aro mandeni depanteko kal·stapgipakon watna gita man·gen. Indiba ia Gisik Rongtalgipako chonnikgipako aro kal·stapgipako atchiramasachiba watna gita man·jawana. Uni gimin ia Gisik Rongtalgipako an·chingara champengna gita nangja. Aro Gisik Rongtalgipako an·chingara kal·stapna gita nangjana. Uni gimin iarangan an·chingna ma·sie ra·ani ong·a. Iarangan an·chingna nangchongmotgipa ong·a. Uni gimin an·chingara ia Gisik Rongtalgipako an·chingara receive ka·na gita nanga. Maina Gisik Rongtalgipani dilako man·giparangsa namarangko aganna gita man·a. Uni gimin ian dakgipa nama kattarangko agananirangko an·chingara chonnikna gita aro kal·stapna gita nangjana. Maina iarangara an·chingna bebeko, an·chingni paprangko, an·chingni namgijanirangko, an·chingni uigijanirangko talatna aganna gita ia Gisik Rongtalgipasa dilengana. 1 Tesalonika odhai 5 pod 19-koba agana, gisikko gimitnabe ine agana. Uni gimin ia gisikko gimitna gita nangjana. Gisik Rongtalgipa an·chingo kam ka·baengako an·chingara jegalsona gita nangjana. Ia Gisik Rongtalgipasa an·chingna bebeko ma·sina gita, bebeko uina gita, an·chingni paprangko ma·sina gita, an·chingni dakna nanggnigipa namarangko uina gita an·chingko uiatenga. Ia Gisik Rongtalgipa da·o an·chingo donge, ia bon·kamgipa somoio an·ching baksa donge, Gisik Rongtalgipa an·chingko kamko ka·enga. Uni gimin ia a·gilsak bon·a siengjok, ia a·gilsak bon·a siani somoio ia Gisik Rongtalgipa ta·raken kamko ka·enga. Isolni nama kattarangko bebeko ma·sina gita, uina gita, a·gilsakni namgijanirangko ia nama, ia namja ine an·chingna uina gita ia Gisik Rongtalgipa dakchakenga. Uni gimin ia Gisik Rongtalgipa dongjaode an·chingara namakoba namjakoba uina gita man·jawa. Je an·chingni gisiko namanirang re·baengon ian Gisik Rongtalgipa donga. Uni gimin namgijako chanchigipa, uan namgijagipa korirangni gisiksa dongskaenga. Mande skako chonnikna, mande skako namgija dakna aro so·otna, miklengna, mikbona, jegrikna, saina, ian dakgipa gisikrang an·chingo dongode, ian korirangni gisiksa kam ka·skaenga. Indiba mande skana namako dangdike on·na, namako dakna, namgipa gisikrang dongode, uan Gisik Rongtalgipa an·chingko dilenga. Ian an·ching da·alde Pagipa Isol, Depante Isol, Gisik Rongtalgipa Isolni gimin an·ching ma·sie ra·aha. Ian an·ching mande sakantini ma·sie ra·na nanggipa ong·a. Uni gimin ia video-ko na·simang chakchikgija, skip ka·gija, bon·e nianina, na·simang sakantikon mitela, aro na·simangna Isol bang·bea patianirangko on·china, angni bia. Sakantikon mitela.